Опера «Зори здесь тихие» Хакасской республиканская филармония успешно провела гастроли в городах Сибири. Об этом сегодня рассказали в Министерстве культуры. Впервые за последние 10 лет симфонический оркестр провёл гастроли в полном составе. А ещё в них приняли участие танцевальный ансамбль и артисты массовки, всего более 100 человек. Постановку показали в Томске и Омске в залах на 1000 мест. Артисты дали по два концерта в обоих городах, на каждом был аншлаг. Абаканские зрители увидели оперу советского композитора Кирилла Молчанова ещё 2 года назад. Но недавно к работе привлекли студентов Луганской академии культуры и искусств. И в таком виде оперу повезли по городам Сибири. Постановку заметили. Например, её снова запросил Красноярск. Артисты выступят там в конце мая уже во второй раз. Как полагают в Минкультуры, проект может быть расширен на всю страну. Как так случилось, что таких патриотических острых проектов не создал за это время никто. И вот федеральное министерство, большие гастроли, которые поддерживают и рядом стоят и отслеживают все гастрольные туры этой оперы, говорят о том, что мы её будем поддерживать. Примечательно, что собранные средства организаторы проекта направят в Луганск на восстановление театральной кафедры Академии искусств.